Hai bai rok no haino tini lamsokmani Hamswkang vlog channel o norok nai tongwi tini hai. Tini no video wngkha, gari o mantok bwswk stock tong showroom o nang phunuknai norok nai tongwi hai kheno twrwk twrwk ang phunuknai. Gari kwbangma sok paijak Suzuki company norok aini hang contact khlai mano ang bai kuyang rogo Ertiga ZSI sok paijak. Nukmankha na yango. Oro Dzire already tlangjak delivery. Norok nukmankha na yang to Eeco mang. Eeco. Jotono Eeco CNG mang. CNG gari belai kheno kwbang phai sok paijak. Eeco WagonR delivery khlaijak obo jotono ayang bisingo bo tongphano gari kwbangma. Yango nukmankha na WagonR, Eeco, Espresso white color. Je paina muchungnai rok contact khlai di, ang bai kok dugo kwrwng di norok paina hwnkha hwnkhe norok no ang sanai yang kha three wheelers obo hwnkhe bo exchange hai khe ba second hand hinwi mano bo exchange khainai rok phaimani bo. Norok nukmankha na yang obo servicing center. Servicing center obo yango. O jaga o service khai tongo. Norok nukmankha na oro gari rok suo ta eko machine bai. Ertiga. Ertiga VXI abo sulai tongo. Delivery khaina bagwi. Bai ta. Aswk nung swnai norokno jotono haino hai hambai. Ani video norok chayatwi nai tongmani bagwi.